Jangmi boni phai in kora hiniar ni dipurong supia hitiang bong chit sirvo muak kumlin adung puthot Bey Enterprise ahin pen studio lapen printing akulat kimi kangpu pon. Bangso akulat Reverend Father N Khumba hin pensi ingpusi akulat larlo arna mai hirjume ke hang piamai pido ponlo. Sonsi prabhatirang mai chari ponsi aluhi kapasinia por en ponlo. Lazo pit Father N Khumba hin pen printing machine studio computer hai hui phan arna mai hirjume hang pon. Lapen kangpu amen pen him ke dog mate cakes tame ing thanlo. La solong aluhi sarpo aman pen Reverend Father N Khumba aluhi aman pen Pastor Gilbertson terang KYSO mai phuk khorsing tiso modon tokbi lunsipo Daniel Rongpi Karbienglong live editor Ratish Rongphar lunsipo Elias B tokbi Harmony Bay KSA Dipu District Committee Secretary Sona Singh Rongpi pen chenglok penangana bang phubang phetung chetong dunsi mesen pen kangpu ajai mek pachun ponlo. Lason se Bey Enterprise ahem pu Edwinson Bey hin pen dipurong sopiang kang penangan akulat ting pulo. Labang so akulat along pen nanglitum flex, design and print, choi kabalong men kachetok an parta video editing, videographer hai hui our site ami Bey Enterprise along pen long ponji pusi prabhatirang ahin pen nang pachini dun. Adobe kan solang dorat anak kilo perfect lah dan nanglitum custom kilo perfect lah. Senilitum Bey Enterprise ahin pen pini lamang so kula itu kontang lo kasi itu kami pan kecunung rila pen kecera itu kan se nilitum kecunung lo dan ada enjoy ti pen mohor kecupin mate tapi na printing lapen te hardum long kablong ni men mane banjong sigar birthday gift kasi biji men mane phala si ni kan sang kasi biji ang tek cetok munji produk tek kablong hardum long pen kasulong sabi ang tum cetok kolong ji pen mane jong si kam mate beleng-beleng ak hokam long pen ji mate hari-hari poster nang ji flex nang ji produk te ni dum long dorjum hek pen ni dum long ji. News Desk report Karbienglong live.